future, for your life. For your future, for your life. For your future, for your life. You save for rainy day. We provide for the future. Mama always told me everybody needs an umbrella for a rainy day. A little something you could put away. A bit of patience goes a really long way. And with these seeds I carry hopes of better days. Whose fruits are these anyway? Wait a minute, okay, I get it. Live for today, but prepare for the future. Make sure you cover your welfare is crucial. This Angikubingele mbukeli kulohlelo lelikhulu Eswatini, luhlelo leli Telidlelantfongeni. Kanti ke lokuvusela kulohlelo mbukeli ngumuntu lapha wangodumane nguMagman Mahlalela sibongo. Uhamba naye ke lapha ke umlangeni. Inkosi siyavusela ihlelweni. Ngibonge Mcanco, ngibonge nakubabukela emakhaya, ngivusele nami kakhulu kade malungu eDlelantfongeni. Njengoba soshito Mcanco nguye Mpendulo Dlamini njengenjwayelo elosuka khona eDlelantfongeni etiko la compliance. Solo ke mbukeli kuso sigaba lapho khona solo sakale saboma ke lapha njengoba sishito nasevingile liphelile ukuthi lenyanga lena ke inyanga ke yaboma ke lapho khona sibona boma ke nanabo ke badlala lichaza ekutheni ke balethe intuthuko noma ngabe kukuphi ke umkhakha lokhona uchazile lapha umlangene evingile liphelile ukuthi indzawo yaboma ke akusasinya lokuthi seyisekitchen kuphela kepha ke boma ke bayabonakala inhlangothi ezinhlukahlukene lapho khona ukhanza khona ukuthi vele sekwashintsha ekutheni boma ke nje bona bawuhlele babuke bobabe boma ke bangenile ku leadership bababo CEO labanye bababo president inhlangothi ezahlukahlukene kwabonakala basemagunyeni nalapha nje kaDlelantfongeni ke sikeleke sakusho ukuthi nakhona ke bakhona lapho khona futhi kubonakala ke mbukeli ukuthi ngisho ke nasetindzabeni ukuthi kuyacashana kude kubadlululo lekuthi kutawubukala ukuthi hayi wena ngenxa ukuthi wesifazane angeke ukuthi ungaba ke kulesigaba lesi sitawuke sithi njengoba sibonile ke lapha ke masicala uhlelo ke lapha ke mbukeli ngicanga nje ubabonile lapho esibaveta bavela ke nemakhosi abo lapho labawashoko boma ke mhlambe lengasho ukuthi vele nanawo badlala ichaza kakhulu ekutheni ke nelidlandongeni ke elithuthuke ke Eswatini kepha ke ukhona lapha ke umlangeni mhlambe nanaye njengoba solo salalisa lelo langa lelo noma leyo nyanga leyo mhlambe ungasho emagama Nkosi singakangeni embutweni ngabo bomakhe. Ngibonge Mcanco njengoba soyibekile nje kuledlule liphelile besi introduce yona leyo nyanga livelele dedicated kibo bomake si encourage nje bonke abantu ukuthi manje ke babasekele bomake njengoba sisoshito nje nawe ukuthi vele naseDlelantfongeni
ikhona leyo program leyo noma-ke bakhona labo bomake labadlala lichaza leli thide eDlelandfongeni nabo laba ku-leadership lethide emgcanco njengoba-ke celebrate-iwe nalelo langa ngoba phela lelo langa la-celebrate-wa mhla ka-8 mgcanco i-Women's Day emhlabeni wonke jikelele. NeDlelandfongeni-ke nalo lithethe leyo initiative nalo labafaka abomake beDlelandfongeni nabo nema-quotes abo lamahle lajabulisako laphaya lakhuthatako nanathi nje siyakhuthateka mgcanco ngalawo ma-quotes labawendile mgcanco. Sifisa ukuthi bangachubeka futhi mgcanco bachubeke bali-celebrate lelo langa noma-ke bachubeke si-embrace bomake throughout the month of bona bomake mgcanco. Kanti-ke sicubulo-ke salo mnyaka lona-ke mbukeli njengoba besishido-ke sikhuluma kakhulu kade ngato donati izabadekede ebuchwephesha. Sibone-ke lapha kaDlelandfongeni-ke ukhona-ke lo bukeli lo hlangothi lelo longumake-ke ngumake-ke lapha-ke futhi wakaTembe Sibongo. Lesimbonile-ke mbukeli adlala lichaza lelikhulu-ke nanaye ekutheni iDlelandfongeni nje ligcine lishintshile kwabonakala ukuthi liyashintsha edigabeni ukuthi lisebenza ngesidzala. Kwabonakala mbukeli lingena indlela letinsha lapho njengoba-ke sibonele ukuthi sesingenile lapha-ke etindzabeni taka-digital-ke mbukeli. Sake sikhulume kancane-ke ngale ndzaba leyo singangeni-ke embutweni leyaka-digital sike sivete lo msebenzi ukuze nanawe mbukeli uconze ukuthi uma sikhuluma-ke nge-potential yaboma kakusho ukuthi mhlambe siyakhuluma nxa ukuthi vele kulanga labo, kepha sikhuluma ngoba vele thine ikakhulu lapha kaDlelandfongeni siubone lo msebenzi lo ndwe engimake Nkosi ubonakala ulishintsha-ke eDlelandfongeni. Sikhuluma nje tindzaba namhla ukuthi namhla-ke njengoba-ke sikhuluma ngaye make lo phethele hlangothi kakhulu kade la ka-ICT make futhi Tembe uyilidile-ke i-team yakhe lapha-ke Nkosi wakhona-ke kuyilida successfully. Kwabonakala kuvela-ke lapha tithelo letifaka ekhasi yona-ke i-mobile app kwavela ikakhulu kade yona futhi i-portal yemalunga kuphindze kube ne-portal yebacashi. Saphinde futhi sabona-ke Nkosi nalapha-ke ekhasi ehhovisi kaDlelandfongeni isuka-ke indzaba yeliphepha sekusebenta yona-ke indzaba lapha ye-technology ukuthi ingabe lapho Nkosi ungawuchazele kabanti ngalawo ma-innovations lendiwe alidwa nguye-ke make futhi Tembe. Ngibonge mgcanco njengoba besikhulumile nakuleviki eliphelile mgcanco ngoba phela besimemetela ekuthenini kusubmitha emafomu eDlelandfongeni noma-ke loluhla lwetisebenti eDlelandfongeni vele asesisukile ku-manual noma-ke emaphepheni nyalo sesisubmitha electronically mgcanco njengoba usho ukuthi manje-ke lihlangothi leli laka-IT mgcanco introduce lele lokusebenta lokuhle lokukangaka lokusho ukuthi nalo lilidwa nguye vele make futhi Tembe uspearheadile leyo team lelo chaza le team mgcanco ekuthenini nyalo vele sesisubmitha ngendlela le-electronical. Bacashi bethu nyalo sebenta tonke tinto bahleli mgcanco akusathingeke ukuthi babe beta batoquewisha ema-ofisini. Lalokunye-ke lokusivula emehlo kungaba kukona lokhu COVID besikhala ukuthi manje basi-affectile negatively, but the positive side mgcanco kungukuthi amabhizinisi lathide lafaka ekhasini eDlelandfongeni abese sayashintsha kucalata ukuthi manje-ke lokuthi siphele kuba nge-traffic lama-ofisi bantu baphele kugcwala ama-ofisi babambe layini singawaseva njani bacashi bethu nemalunga ethu better. So washido-ke lama-apps mobile app laba-introduciwe mgcanco nabo-employer nabo-member portal lokhu basitako bacashi ukuthi manje-ke bakhone loku-manager their accounts like nathi senda la eDlelandfongeni lokusho ukuthi nabo lokhu bahleli ema-ofisi abo bafanana nathi lesihleti ngala lesibuka ukuthi i-account ithide ibhadele nyalo lana ibhadale kanjena naye uyakhona lokungena a-track-e le progress yale account yakhe ku-comfort le-office lakhe ukuthi manje-ke sengisubmithile nyalo lifomu lami nyalo kumele ngisubmithe kanjena kumele ukuthi ngisheshe ngibhadale kanjena kude ukuthi ngingadokuthola ama-penalties lokusho ukuthi vele iDlelandfongeni mgcanco selikushintshile loko kucalata loko lo ilenye improvement ke mgcanco vele siyibonile yenteke kadzeni-ke yona lokuthi vele akusabhadalwa ngesandla akusabhadalwa nga-cash but so uyabhadala through the bank nangabe-ke usemaphandleni ngoba siyaba-accommodate nabasemaphandleni mgcanco lokusho ukuthi naye mobile money uyasebenta nangabe nje kunemuntu locashe eliswati le emakhayeni emaphandleni mgcanco lokusho ukuthi naye uyakhona ukuthi loyo muntu loyo ambhadalele nga-mobile money. Bese-ke uyalithumela lolo luhla lwakhe uyakhona nabo nangabe aphethe lucingo leli smart uyakhona ukuthi manje-ke akhona ku-receiver lelo fomu lethu bese-ke uyali-editha la cingweni alisende ku-accounts@enpf.co.za noma-ke akhona kungena ku-portal naye akhona ukuthi asende khona mgcanco. Ingabe Nkosi ngingabona nje ukuthi indzaba ye-app
uma ngithi ngiyabuka lapha ema-figures sekendlule ku-5,000 ngikhashana isincane nje eMaswati la sayi-downloadele i-app sayendlula ku-5,000 numbers leti ibonakalayo-ke lapha-ke mbukeli. Sengabuda nkosi ngoba nanawe umuntu futhi okubonakala ukuthi you are on the ground ikakhulukazi masikhuluma kuthi uyabamba labaqashe ukuthi ibone into isebenzi kuthi sike sibone ukuthi uma kuba nelishintsho kuvamile ukuthi kube ne-resistance ufule ukuthi labanye abantu vele bayasima ekutheni bayemukele lelo shintsho lolo. Kepha lapha kaDlamini kule project noma lama projects lawa leswabonako make lapha Tembe our leader ngathi le resistance ayikabi khona kakhulu ngosi ukuthi ngabe le secret noma lemfihlo yekuthi nikhone lokuthi eMaswati niwafake le line leli le lushintsho ikakhulukazi futhi kuthi indzaba digital ikuphi ngosi. Ngibonge Mcanco lokusho ukuthi vele angeke kube nge-100% although nje si-aspirisha ukuthi sifike ku-100%. Ngede sakhuluma emanga ukuthi manje ke akube melula akukabi melula Mcanco ukhanza ukuthi la kunema-challenges khona leli tiko la marketing libambisene nawo wonke ama-branch nema-departments esebenza nawo la ngekhathi bayakhona ukuthi nangabe kunenkinga lethide sihambe Mcanco stikhandle siyopitcha up vele sende i-road show bantu badinga bambuleleke ngalokuthi manje ke buhle baloku yini Mcanco ke bantu labanenge futhi ke lamalungu especially the members bayalijabulela lo shintsho lo kanjena ngoba nalo libenda ukuthi bakhone loku tracker ema contributions abo ngoba kuyenteka kwanza ukuthi umcashi tsite akawafake ema contributions aleso sisebenzi sithatha bo 3 years noma bo 5 years ukuthi sibone lokuthi manje ke asibhadalelwa but ke with the development lekhona nyalo usheshe ubone ngoba phela nangabe umcashi akubhadalela konke kuhamba kahle uyakhona kuthiwa le notification letholakala njalo ngenyanga nawe nangabe sonayo le mobile app uyakhona ukuthi uhle utingenela utibukele ukuthi manje ke kuhamba kanjani. So siyabonga nje kakhulu ukuthi emalunga ethu ayakhona ukusukumela etulu asikhona ayasihambela lamanye ukuthi manje mina angitholi le message lana lesho ukuthi Telidlelantfongeni lami liyabhadalwa mina angibabathe ngiyazama ukungena ku mobile app angikhoni kungitshela i-error kungitshela ini bese ke nathi sesiyakhona kusukuma siba advise accordingly ukuthi hayi inkinga nangabe ikhona ikanje nasibambisane nabo baqashi Mcanco ngeke sibashiye ngaphandle singathanza kubonga nabo ukuthi bayasibambisa kule tinto leti bayavuma ukuthi nangabe sifuna ukukanekisa kuma premises abo sende ma road shows latsite lawathi ukhona ukuthi asensitize lawo malunga ngalito lama products ethu bayazivumela welcome Mcanco basinikete support sikhona ukuthi sisebenze. Kunjalo ke mbukeli i-patience imcwa kakhulu elindzaba ke la ikhuluma kuyangikhumbuta ke lapha ke inkosi makakhuluma ke indzaba yechaza kusokolomnye babi ngalenye ilanga masambile inkosi sikhulumisa lendzaba lena ye-app ngaye sayikhuluma nje kusekune app hey mina ngifuna sibangela inhloko lenfolina lento ayisebenze lenfolina sine sifuna ukuthi sihambise lapha emahhovisi eDlamini sikhona kusitaka khona ke mbukeli sasike semasichobeka ke ngoba akufunakala nawe vele usho udube sesesichazela ke babe lapha ngale app ukuthi hayi babe le app kahle vele ngeke saba khona nesidingo sokuthi ube solo uye lapha emahhovisi eDlamini buka ukuthi into njani le app wathi ke noma nabe bengafune kuyiva lezaba le app kepha wathi masicazula ayibuka lapha wathi hayi kanti lento imnazi kanjena kansi lento uyoqinisile manje ngento njani ke lapha ke mafuna kubona ibalance yami siyabula ke lapha ke mbukeli kwabonakala siyayijabula ke le app kanzi ekucaleni vele beyangafuni kwasanhloko kuyiva ukuthi indzaba ye-app labanye mhlambe uthole ukuthi mhlambe kuleli lwimi mawuthi nje i-app cha info lelikhulu kakhulu kepha ke ngenxa yokuthi njoba achaza ke umlangeni lapha sichubeka nabaqashi basinta lelo thuba lelo sisikhulumisa ngento isebenzi nalaba lothula ukuthi vele bebasolona nabo bahlela emuva bangafuni kuyiva lendzaba lena yishintsho bagcine balibone ukuthi hawu kanzi vele lento lena ke iyasebenta. Mhlambe inkosi sesitawuhamba ke siye ekhefini nyalo uma sibuka ke nyalo ukuthi njoba ebaqashi nanabo basibambisa kangaka kulaba mhlambe ke inkosi lebasolo ebasayile emuva ingabe tiphe letindlela ngaphandle kokuthi Telidlelantfongeni lofundisa lebanga kusinza ngakhona Telidlelantfongeni eksena nabo phela bakhona kusala noma mhlambe labanye bayesaba ukuthi hey ndasinga libita Telidlelantfongeni lapha ke emsebentini lapha ufule ukuthi mhlambe le 27 secabanga ukuthi mhlambe ngile ngeva labanye bathi nini ngasi nakhayidila Telidlelantfongeni ekutheni mhlambe imali yethu uthule ukuthi ayisabhadaleki kahle na indzaba etiningi mhlambe mcashi akwesaba ke lokho nkosi ukuthi
angeke ngibite edlandlongeni ukuthi ngehla-ke kuma-premises ami. Ikhona indlela simcashi akukhona si-astala ngakhona-ke Nkosi uma ngabe akhona ama-challenges yet uyafuna ukuthi idlandlongeni limside kiwo ngaphandle kokuthi mhlambe sifikele kuma-premises. Ngibonge Mcanco, indlela ndongeni lihlale likhona Mcanco, sikhonela ukuthi siseve bona abacashi bethu. Nangabe ukhona umcashi lone-challenge noma-ke lo-ofisile ukuthi kwenteke lokho Mcanco, angasixhumana nathi ema-ofisini, axhumane nathi ka-compliance, axhumane nabo-recon, angachumana nanawe Mcanco. Sonke singema-ambassadors Mcanco eDlelandfongeni. La ushayele khona ikhona nje inenombolo yamahhala Mcanco, la bangayishayela baxhumane nathi sikhona ukuthi sibalekelele bende leto tinto leto lokumele ukuthi batende, ngoba vele Mcanco kuhlehlela emuva ngeke tekusasida seyifikile i-change Mcanco. Kuyenteka kona khanza ukuthi vele sibantu si-resistant asiyifunde yo change ukuthi ifike ngaleso sikhathi, but seyifikile i-change eDlelandfongeni selishintshile kucalata, selisebenza ngaleyo ndlela leyo nje Mcanco. Singacela kakhulu bacashi ukuthi baxhumane nathi nangabe banema-challenges, sichubeke nesisebenze nisembile Mcanco. Shaka njalo-ke umlangeni-ke embukeli le kusho ukuthi mangumcashi ungasabi nalabo abasabathi isebenzi lethi isebenzi takujabulela lokuthi libonakale futhi idlandlongeni lapha ekutheni likhona lo mcashi ubonakala njengemcashi lo ethembekile futhi nemcashi Nkosi labanye mhlambe sesihambanya lo siyakuyo lo likhefu banekuthi ngalipita idlandlongeni ngisuke lapha-ke sengidivulele-ke umsele ngoba ngilathi noma ngabe ngiyakwenta siliyo ngibopha idlandlongeni ukuthi ngabe kulabo-ke Nkosi uthini kibo lo kufaka ukuthi mhlambe vele abakahlobi emabhukwini kepha bayafuna lokuthi balibite idlandlongeni pha bayesaba ngenxa yokuthi emabhuku abo akahlobi. Bonke Mcanco, wonke mcashi amabhuku ahlobile noma akahlobi, but vele ekugcineni kwakhona kumele amabhuku agcine ahlobile Mcanco. Bangaxhumana nathi sitawuya Mcanco, sifundzise lawo malunga, sibafundzise nabo kude kuthi phela kule journey ukuthi basahlobisa lawo mabhuku tonke into ihambe kahle, ngoba vele kumcokwa Mcanco utsinza mina nje lapho utsinza indzaba lemcokwa yekuhloba kwemabhuku, ngoba sivele sisukele wona umkhankaso ukuthi emabhuku ahlobe Mcanco. Especially nje tikolo Mcanco siyanxusa siDlelandfongeni ukuthi emabhuku akahlobe, kungathiwa nje umcashi wagcina nga-2019 kubhadala lo mnye wagcina nge-COVID, solo ukala nge-COVID kanti bantu solo abakhoni kubenefita, ngoba nayo ungabhadala eDlelandfongeni Mcanco kuningi lo kumlahlekelako lo ongambhadaleli, ngoba sikhuluma nangabo masingcwabisane wamahhala lo sawukhulile. Bantu bayakhona ukuthi basitakale nangabe loyo mcashi alibhadala kahle leDlelandfongeni. So kungaba aphila nje kubo wonke bacashi ukuthi manje-ke bazame ukuhlobisa emabhuku abo bete eDlelandfongeni, sihlale phansi sende ema-payment terms lata ukhona ukuthi asisebentele sonke Mcanco kugcine ukuthi emabhuku ahlobile, ngaphandle kwekuthi bese sekufakwa letinye tindzaba letingeke tibese tiyajabulisa Mcanco, sesiyogijimisa netinkantolo sesenda lokwa nalokwa, but nasileli phansi sakhulumisana senda ema-payment arrangements laphilako lapho sibona ukuthi manje tasilekelela sawukhona ukuthi sichubeke sisebenza. Sihamba lapho-ke mbukeli sithi kugunya emaze siphinde sibuye sichube nehlelo.
uhlelo Telidlelantfongeni kanzi soluhlesene lapha umuntu wangudumane ke unaye ke umlangeni kanzi ke sigcine lapha sikhuluma ngendzaba ukuthi baqashi ikakhulukazi labanelu mhlambe ama challenges ekutheni baconze tindlela leti sikhuluma ngazo lapha tindlela telushintsho ikakhulukazi njengoba digital abalitsinze ke idlantfongeni uyachaza ke lapha kumlangeni ukuthi noma ngabe uyakweneta ungumcashi ungasabi lokuthi uvele ngoba ekugcineni vele kuyawufanele ukuthi ke vele le mali yakho ugcine ke uyihlobise lapha ya disebenzi noma uyavela noma awuveli kubavame ke kuba lukhulu uma ungaveli ngoba masibavela lapha bakubamba vele bomlangeni kubese ke lapha sekuba nemisindo loba khona sakhuluma ngemisindo ke Nkosi kulendzaba lesikhulume ngayo lapha ekutheni kuba khona ke uthola letinye tisebenzi tiba mhlambe netinsolo noma ngingaconzi kahle ekutheni shingathi nalodlantfongeni lihle mhlambe lakhathi ivumelwano nebacashi ekutheni imali yabo ingabhadaleki kahle ukuthi ingabe leto tinsolo leto kwenkosi tiliciniso noma tingemanga. Ngibonge Mcango sidlelantfongeni sine sishumayela nje ukuthi umcashi wonke lokhona kangwane abhalise emva kokuthi abhalise bese soyabhadala dlelantfongeni ngalesikhathi lokubhekeke ukuthi abhadale ngazo. Tiba khona leto tinsolo vele ukhanza ukuthi manje ke sebathi setisebenti idlelantfongeni libambisene nemcashi tsite ukuthi manje ke angabhadali idlelantfongeni. Ngaconfirma nje Mcango ukuthi ekusebenteni kwethu akuzange sekube kanjalo. Sidlelantfongeni sadvocatela ukuthi wonke mcashi lokhona kangwane abe compliant Mcango in terms of ukuthumela lolo luhla ngalokuphelele nangokwethembeka kube bede ema-omissions latsite. Umuntu wonke nje lokuphela inyanga ahole abhadalelwe edlelantfongeni imali yakhe njengoba injalo bese iyathunyelwa futhi ngesikhathi lokubhekeka ukuthi ifike ngaso ngoba yaphuta kufika bese kuba nalo lolo swati ukhanza ukuthi selidla lenzuzo yakho wena mcashi lenzuzo lobe kumele ukuthi udevelop leyo business itsite yakho so tikhanza so ubhadale ama penalties edlelantfongeni ngoba edlelantfongeni Mcango nangabe ungabhadali nje imali ya 2020 nangabe so uyibhadala nyalo sine edlelantfongeni sicala kuniketa lelo lunga lolibhadalela noma leso sisebenzo sibhadalela kwenzuzo kusukela le 2020 wacala kusebenza loyo mntu loyo lokusho ukuthi manje ke nyalo ngo2023 wena ubhadala 2020 lokusho ukuthi vele thina sidlelantfongeni sesithi khanza sesikhokha emaphoketheni ethu kuniketa lelo lunga lenzuzo lekhona phela sesitawenda njani ke nathi kuze ukuthi sirecover lokho lesesikhokha kumele ukuthi nawe sekushaye ngeliswadi lolitsite la 7.5% kuleyo mali lobe kumele uyibhadale si-multiply ngato tonke leti tinyanga lebuso lungabhadali ngato uyabona ukuthi sekudle ekhikhini lakho nawe nathi kudle ekhikhini lethu sekugcina nje akusasebenteki kahle Mcango. Uma ngabe ke mbukeli ke ukhona mhlambe nalothi hayi mina vele ngiyacinisa ukuthi vele idlantfongeni libambisene nemcashi tsite siyacela ukuthi ngibukele njoba ayichaza umlangeni ukuthi ayikho leyo kepha ke mangabe unayo indzaba le kanjalo cha usibhalele lapha kule nombolo evilawo ya WhatsApp ke mbukeli le 79638386 usibikele ngeke futhi lapho sambe sibese lo siyokupota since hayi sinesive ngabani ukuthi umcashi sibani ubambisene nabani cha angeke sikwente lokho ke mbukeli uyabe wona usithi sinesidlantfongeni ukuthi sike siyibukele indzaba ukuthi vele engabe vele kukhona yini lokho njoba ke umlangeni lapha ke athi ke leyo ayikho kepha ke indzaba yele khona ukuthi ke bonke bacashi balandzele umthetho lona lesisebenta ngawo le SNPF order number 23/1974 lelethi wonke umcashi ke uyawuphoceleleka ekutheni ke asibhadalele isisebenzi imali letsite aphinze futhi naye futhi sisebenzi ambambele ke leyo mali leyo lekubhayisi ke ifika dlantfongeni sethemba ke mbukeli sibambisana kahle kakhulu lapho sithukise edlantfongeni kuba sithatha sisho sidlantfongeni edlantfongeni ke lemaswati sitawungena lapha ke embukutweni ke nyalo lokhona ke Nkosi ngumbuto lapha lokhona umbuto ke lapha ubutwa lelunga yabuta lelunga lapha lifuna kwati ukuthi ngabe uma ngabe ligula Nkosi lakhona yini kusisitakala lesikhwama sakadlantfongeni. Ngibonge Mcango lokusho ukuthi lidlelantfongeni njengoba usayithile nalomthetho lesisebentela kuwe Mcango iSNPF order number 23/1974 yenta lidlelantfongeni i-pension scheme Mcango leli offerisha i-benefit to bantu lapha nasebafike eminyakeni lotsite noma nasekwendekile loyo mntu loyo wakhubateka ndlela tsite along le journey yokusebenza
lokusho ukuthi nje lo mbuto lona lidlelandlongeni alisiyo i-medical scheme mncanco. Lokusho ukuthi asikhone ukukuniketa imali yakho edlelandlongeni ngekuthi soyagula uyahamba uyotelaphisa, but ikhona i-benefit le yamekiwe lo mbuto ndawo specify leyo benefit bese ngiyachaza ukuthi uqualify kanjani. Lokusho ukuthi nangabe ulilunga ledlelandlongeni sekwentekile uyakhubateka ndlela thide either physically noma mentally, sinayo i-physical disability noma ke i-mental disability benefit mncanco whereby sidlelandlongeni after dokotela sakucilongile wabese soyaseluleka thina sidlelandlongeni ukuthi wena ngeke usakhona kuba ku-gainful employment, angeke usakhona kuchubeka nekusebenta. Lokusho ukuthi manje ke vele i-service yakho emsebentini seyiyaterminate ngesizathu sokuthi sowunanako ukuphathekana kutside lokukurendarisha ukuthi wena ungasakhona ukucasheka in the future. Lokusho ukuthi ke dlelandlongeni liyakubhadala ke leyo invalidity benefit claim mncanco. Stophen futhi singene kulo kugcina kwembuto enxa isikhathi ke mbukeli besingasenza ukuthi sigudlutena kepha ke siyayibuka kahle ikakhulukazi sikhulume nje ngayo edition danzelayo. Kepha nje ngicela sibuti naye inkosini ilunga leli lifuna kuto claim lapha kaDlandlongeni lithi ke angivusele ke emahhovisi lapha ke aloku eDlandlongeni mina ke ngifuna kwathi ukuthi ingabe uma ngabe ngito fast celo sekuthi sengiyekele kusebenta kubhekeni ukuthi ngingeda nayo Nkosi. Bonke mncanco ngaba kucala nje ukucacisa ukuthi sotofaka lesicelo sokuthi sowuyekele kusebenta kungaba ngabili, kungaba ngokuthi bo wenta i-supplementary sowuyekele kusebenta sofuna ukuthi uclaima le supplementary yakho. Lokusho ukuthi lapho ke kude umnyaka lokubhekeke ukuthi ufike kiwo, kungaba nje ukuthi ube nencwadi lechamuka kuwe umcashi wakho leconfirmako vele ukuthi wena bowusebenta kusukela lana wagcina lana, bese sekuba i-ID yakho, bese sekuba statement sakho sasebhangi. Uyakhona ke lapho ukuthi sitakulekelela ufake isicelo sakho mncanco. The other part yalombuto lona kuba ukuthi so ufikile eminyakeni lokungenani lo 45 so uhledi at least umnyaka ungasebenzi noma ke na ungahlala umnyaka ungasebenzi so une certificate lesitshengisa ukuthi wena wenda nal business nali noma ubhokophele kwenta nal business nali, uyakhona ukuthi uclaima i-retirement benefit. Lokusho ukuthi ke nakhona uphatha certificate sekudala, uphatha ipasi, uphatha ID, kubese sekuba ngiyo incwadi leshoko vele kumcashi leconfirmako ukuthi wena bowusebenta lana enkampanini lana kusukela nini wagcina nini, naso ke statement sakho sasebhange uyakhona ukuthi usitakale edlelandlongeni. Kulenzaba ke yeminyaka yenkosi ngiyacela ukuthi sicacise ngoba bake babe khona lapha ufuna ukuthi mhlambe kena lo msebenzi umphela akakafiki lo 45 weminyaka. Athi ke lo munye yena unebufakazi futhi sekuthi akayawuphinze atishilo yena athi yena unebufakazi uyadatela ukuthi njoba ke angasasebenzi angakafiki lo 45 uthi yena ngemlomo wakhe mhlambe lo munye athi ngabe Dlandlongeni lifuna singiyokuna ne-affidavit emaphoyiseni ngahamba ngiyowenza i-affidavit ukuthi mina ezibani ngiyafunga ukuthi angiyophinze ngifune kusebenza ngiyiteke pha le business kepha ngiyadifungela mina kusi kulesi sigaba lesengiso angiyafunga ukuthi angiyophinze futhi ngisebende kusi ngabe Dlandlongeni lapho uma ngabe lo muntu asho ukuthi angeke ngiphinze ngisebende angafiki 45 weminyaka lingithini Dlandlongeni lapho Nkosi. Ngibonge mncanco enhlanhla lembi Dlandlongeni lisebenzisa lo mthetho lesikukhothile mncanco SNP order number 23 ya 1974. Lokusho ukuthi nabadefine nje ngoba siyi-pension scheme nabadefine le benefit lesi-operation ukuthi nemcanco idefinwa ngeminyaka lothide ngu-45 years nangabe sowuyekele kusebenta, kube ngu-50 years nangabe usachubeka nekusebenta. Lokusho ukuthi kude kuthi ukhona kuto-benefit kutocala nje kuclaima imali yakho edlelandlongeni mcanco ngesizathu sekuthi wena sowuthathe i-retirement kumele ukuthi ube na 45 weminyaka mcanco kude ukuthi ukhona kusetakala edlelandlongeni. Lokusho singakafiki lo 45 nakule business nakhona noma ngabe sine business angeke uyithole ungakafiki 45 weminyaka. Yes. Ngithemba ke mbukeli kacaca ke lapho sifisile vele labanye bayasititela lapha nema business plan amahle kakhulu ubone ukuthi vele nembala ke ingasebenza kepha ngenxa ukuthi nje bayachaza umlangeni ukuthi lena ke i-retirement scheme lokusho ukuthi angeke vele ukhone ukusitakala noma ngabe awusasebenzi noma ngabe futhi usunayo uphinze futhi usebenze uma ngabe ungafiki lo 45 weminyaka ungasebenzi angeke ukhonethe kusitakale usimlangeni lapha uyafuna ukuthi vele uze ufike lo 45 weminyaka ngikhani ke lapho
ungakhona ukuthi usitala khona. Kepha-ke uma ngabe awusasebenzi, uma usebenta ngo-50 weminyaka, Nkosi ngiyacela ukuthi sivalelise kumbukele ehlelweni. Ngibonge Mcanco, ngibonge nakubabukeli emakhaya kuhlala nathi, sethembe ukuthi basitakele khona lapha kufundisile, sisatha ukuchubeka nje sihlalisane nasemavikini letako. Sibongile kakhulu ukuthi bahlale nathi, sokuvalelisa Mpendulo Dlamini. Ngiyafisela ababukeli kubukela lokuhle enhlelweni edansi lakho. Khumbula-ke mbukeli ukuthi sishido ukuthi uma ngabe-ke ukhona lova ngathi lidlandlongeni libambisene emcashi, noma ngabe umuphi umcashi lokhona eveni lekubheka usabhadala idlandlongeni, unebufakazi bekuthi idlandlongeni lithi lona libonakala ngathi libambisene emcashi usangalibhadala idlandlongeni, siyacela lokuthi sibhayele mbukeli nje ligama laleyo mcashi loyo kuyo inombolo-ke lesiyishido lapha ya WhatsApp, inombolo ithi 79638386. Siyathembisa siyafunga siyagomela lapha nje oba sikhona ehlelweni emlangeni ukuthi angeke-ke bese vele ngendlela sisebenta ngayo bese sihamba sine sesiyawupota ukuthi hayi thina sive ngaMpendulo Dlamini ukuthi umcashi sibani vele ubambise nedlandlongeni ekutheni imali emaswati-ke ingabhadali-ke. Akukho-ke emthethweni-ke lokho embukeli nje obashido emlangeni. Uma bekenteka kube ukucala-ke eveni kuphambene-ke nemithetho lokugunyata idlandlongeni ekutheni imali emalunga ifike ngesikhathi. Nami-ke ngumuntu wangu uDumane ngithi-ke asiphise futhi sihlangane embukeli evinini leli tako ngaso-ke isikhathi esifanako. #basalakho usale kahle. Yeah.